State bishi te Coldrif laga cough syrup bon kuri dia nishina, aji Nagaland Health and Family Welfare Directorate laga Drugs Control Administration para bi public notice ekta di kena Coldrif laga cough syrup khabole bon kuribi koi kena janai di kena drugs control authorities ke jaldi report kuribi koi ase. Etu cough syrup laga jankari di kena ase screen te. Etu homoi dawai kha laga bishi reaction hua report kuribole karne National Coordination Centre Pharmacovigilance Program of India para sobse poila bar QR code aro toll free number di kena ase. Etu country te thaka retail, wholesale pharmacy aro chemist stores sob te dikhai kena rakhibo. Yate consumer khan kut dawai khai kena reaction bishi hoise, tai khan etu QR code te scan nahoile bi toll free number te call kurina report kuribole paribo koise. Janai dibo, Madhya Pradesh laga Chhindwara te etia tak 20ta bacha laga jan jaise etu dawai kha piche te. Rajasthan aru UP te bi bacha khan muria laga case ulai ase. Etu karne state bishi te etu dawai bikabole bon kuri dina ase. Dawai bana jaga Sresan Pharma bi bon kuri dise.